sing peran iku Allah. Berhubung kita tidak mengenal ini, kita tidak mau menerima hak tukoti, bahkan kita menolak, sampai kapanpun Anda tidak akan bisa kembali pada Allah, baik di dunia maupun di akhir. Nggak iso, Pak. Gini ku sing tak sebut roh gentayangan. Di dalam surat Al-Had iku disebut kalau bahasa buta, sing buta itu bukan jasadnya, tapi sing buta ruhnya. Kalau bahasa mati, sing mati bukan jasadnya, tapi sing mati rohnya. Sampai kapanpun, Pak Ibu. Naudzubillah. Wis. Terus kronologinya bagaimana? Amriye tidak seperti ini. Man arafa nafsahu faqad arafa robbahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka akan mengenal Tuhannya. Seret. Oleh karena talinya ruh dengan Allah pada saat itu tidak putus, akhirnya ruh itu sanggup bala syahidna. Jawab ruh teng mriki ya, bala syahidna. Karena ruh makrifat nang Allah, dialog langsung lewat ucapan. Akhirnya Allah mencatat takdir sampean kali kula iki tentang jodoh, pati, rezeki. Apakah itu yang dimaksud tertulis secara administrasi? Bukan. Jodoh, pati, rizki itu bukan yang tertulis bahasa syahidna, bukan. Mana yang tertulis itu Bapak Ibu? Dan ini jarang disampaikan. Ternyata tertulisnya itu ada di dalam dirimu, dan itu bisa kau baca apabila tulisannya gak remeng. Ngerti gak remeng kan? Tulisannya gak buram. Anda akan tahu tulisan itu apabila tulisannya itu gak remeng-remeng. Kalau tulisannya itu remeng-remeng, kau gak akan bisa baca itu. Apa kok remeng-remeng? Meripat kumen utawa plus. Ya boleh jadi remeng. Nek tulisannya gak remeng, sing remeng matane ati. Gini Bang, tadi aku dengar syair sebelum ketika saat datang ke sini, syair ini Al-Qur'anul Qadim iku tanpa tinulis ning isok diwaca. Yaiku wujangane guru kang waskita. Waskita itu bukan kok yo tahu sebelum terjadi takdir, bukan.
waskita iku guru sing waspada, teliti menyang nafsu di dalam dirinya. Apa yang mau dilaksanakan bentuk amaliyah, beliau itu selalu waspada terhadap nafsunya, jangan sampai ikut campur di dalam amal perilaku mau. Iki guru waskita. Mungkin jenengan pada umumnya mengatakan guru waskita itu guru sing ngerti sadurunge kerja. Bukan itu. Duwe guru kita tamoni, Mbah, kula jenenge bisnis ngeten ke depan iki ya napa? Aja bangkrut awakmu kok. Bisnis iki ae sijine ku ae penak iki. Jenengan gak percaya diterjang mawon. Akhirnya bangkrut tenan. Akhirnya sadar, iya sih Mbah ben gak ngolehi. Wis tak ngalih ae. Ngalih dadakno ya jenengan iki tambah sae bisnise. Lah. Mbah kula ajeng itu mindak teng mriko. Kapan le? Benjing. Aja mbene benai. Lho Mbah men benjing niku pas melekane lah nek mben biunge kula lak diseneni dulur kula. Enggak wis tak budal emben. Dulure nelpon, piye kok tutuk kene? Lah ngoten nggih. Wong melekan dulur iku kudu mlumpuk. Kabeh nglumpuk iki lho karamu tok benjing kula nduki. Enggak, saiki rene yo maksa budal tengah dalan beras. Tapi yo gak popo, tegesi yo kecelakaan ning gak sampak game. Eling iya aku gak oleh. Lho, otomatis jenengan ning ati duwe penerka iku guru sing waski. Bukan iku sing dimaksud waskita iku. Guru sing waspada tatkalane laku apa wae iku sangka dene nafsu njaluk bagian. Bentuk indisi nafsu njaluk bagian. Nafsu setiap laku sing sampean jalankan itu mesti njaluk bagian, Pak. Nyampuri. Tandane ya napa? Tandane nek setiap amal itu ada campuran nafsu kita, artinya nafsu iku ya melok mangan. Ning kono iku sampean wonten penemu ning ati merasa jenengan utawa makhluk yang elok-elok lah laku. Contoh kula niki ngaji bareng ambek jenengan. Ning jero atiku iku muncul mukhlasone merasa yang ngaji. Baik bahasa njaba, bahasa jero padha, Pak. Merasa makhluk kula niki sing ngaji, berarti iki nafsu oleh bagian. Ya niki tedanane panganane nafsu wonten mriki. Jenengan salat tondo nek digerogoti nafsu, hati kita merasa kita yang melakukan, berarti nafsu oleh bagian. Mula nek dijarno kaya ngene iki nafsu dalam diri kita lemu-lemu, ketot-ketot. Sementara ruh iku kuru krempeng. Dituwak ngoten niku. Banting-bantingan sing menang pundi? Ya, sing menang sing getot, Pak. Getot. Sebetulnya mudah untuk menjinakkan nafsu. Dadekno nafsu dirimu kuru. Carane ya napa? Aja kok akoni sedaya laku sing ana awakmu. Akokno keallahane.
nafsiku saya suwe, saya kuru. Tambah lama nafsu itu akan jadi kurus. Kalau kurus, banting sampai niki gak patek kuat, Pak. Banting sampai gak patek kuat. Dia menang terus sampai akhirnya. Jadi gampang ngalahno nafsu itu gampang. Oke lah nafsu gak iso mati. Nggak bisa mati jikalau ila yaumis sa'ah. Sampai hari akhir baru. Oke. Cuman hanya bisa dilemahkan dan tidak bisa mempengaruhi semua amal yang terjadi pada diri jenengan hanya satu. Bertajallilah. Apapun itu, Pak. Apapun perilaku yang terjadi pada jenengan. Apapun ini. Ya napa? Ngeten. Wis. Saiki ati sampean iki mau melakukan apa? Macam-macam, ana sing dahar, ana sing laku apa ae. Lah, disitulah sampean kuda-kuda siap-siap meletakkan tajalli di dalam hati. Saya tidak bicara hanya sholat, enggak. Saya tidak bicara tentang taat, enggak. Semua apapun yang terlintas di dalam hati panjenengan, dudukkanlah hatimu itu di tajalli Allah. Baru nafsu iki enggak dapat bagian. Yes. Kita kembali kepada materi. Secara tertulis bala syahidna itu mana, Pak? Biar bisa dibaca. Walaupun Al-Qur'anul Qadim itu jenengan gak iso maca sebabe jenengan iki gak ketok tulisane. Sing ketok tulisane kan Al-Qur'anul Karim. Yaiku wejangane guru akhirat kita yang ditancapkan di dalam hati. Siire kan ngoten. Jadi guru sampan kali kula ketika beliau mejang itu namanya guriku menulis. Papane iku ati sampean. Papan yang ini papan. Sing dintancepno ning sak jerone dodo. Mus guru akhirat niku Bapak Ibu, tulisane iku tulisan sing bangsa akhirat, tidak tulisan sing bangsa donya. Artine wejangan itu mesti menjangkit tentang masalah hati pada Allah, masalah ruh pada Allah. Tulisane dimandesno kalih guru akhirat mau. Nek guru dunya mboten saged, Pak. Mboten saged nulis tulisan tentang akhirat, mboten saged. Karena apa? Jangankan menulis, masuk ning alam akhirat pun nggak bisa. Karena apa? Karena guru-guru kita yang ada di dunia itu terhijabi yang disebut barzakhun. Sebuah dinding yang memisahkan antara dunia dan alam akhirat. Padahal di dunia ini akhirat. Bagi siapa? Jenengan kali guru-guru kita akhirat ada di situ. Kok bisa masuk? Bisa karena dindingnya sudah hilang. Bapak Ibu, ro'aituhum ning buri sampeaniku ono barzakhun ila yaumi yub'atsun, dan itu tidak akan bisa dinding itu kau hancurkan.
kecuali dihancurkan Allah. Ternyata dinding yang dimaksud di sini sehingga kita tidak bisa masuk di alam akhirat ketika saat di dunia adalah masih wallah, perkara selain Allah yang ditimbulkan nafsu dalam ruh kita, akhirnya menghalangi ruh pada alam akhirat. Padahal Allah di situ. Jadi Gusti Allah, le aku ning kene le mrini ya. Sampeyan mlebu gak iso, ketabrak dinding. Mestinya dinding itu dihilangi sih. Bapak Ibu, di dalam ajaran Islam bagaimana caranya untuk menghilangkan dinding sangat mudah dan sederhana. Sangat mudah dan sederhana. Oleh karena banyak di antara umat Islam itu tidak memperhatikan ajaran yang dibimbingkan Kanjeng Nabi, akhirnya kita nggak bisa masuk. Linurihi mayyasha. Allah itu hanya menghendaki hambanya yang bisa masuk di dalamnya itu lewat nur. Dengan nur itulah nanti akan merontokkan namanya dinding. Duduk nur cahaya ngene iki, Pak. Umpama tak laksanakno ngene, Pak. Ada benteng besi, nggak bisa itu kau robohkan kecuali dengan cahaya ultraviolet. Cara las nih kalau Pak. Besi ini nggak bisa roboh jikalau tidak kau las. Kau tutuk palu yo menter, bogem yo menter, kau sodok kali bigu yo nggak bisa. Bisanya hanya dengan satu, dengan nur atau las geni ini loh, baru. Sebab kalai dinding ini hanya dengan nur, hanya dengan nur. Selain nur nggak bisa. Jarene biku iku kuat, si kuat dinding iki. Katanya doser lebih kuat, masih kuat ini. Mungsuhnya besi ini hanya dengan las. Tahu las ya? Mriki di sini apa ngarani? Las ya, las. Kalau bahasa Indonesianya las itu apa? Ya dilas. Baru jebol itu, Pak. Bahasa hati adalah nurun ala nurin. Yahdillahu linurihi mayyasha. Seperti itu. Yes. Apa yang tertulis syahidna itu di dalam hati, ternyata kembalinya ruh di jalan yang benar untuk kembali pada Allah lewat dinul haq. Ini lo baru sadar yen kuwi tulisan secara legalitas. Kalau saya simpulkan, ilmu di dalam dinut tauhid, amal laku dengan dasar dinut tauhid, istiqomah terus menerus sehingga dikatakan sebagai takwa. Ya. Takwa, ilmu, amal, istiqomah. Takwa inilah Bapak Ibu kalau sudah terrealisasi dalam diri ruh, maka itulah tulisan syahidna. Maka deh, ini masjid-masjid, itu kan sering disebut ya,
Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha. Lah ngene nggih. Iku bahasanya ada dua, Pak. Ayat ini tidak berhenti di ittaqullaha tok. Nek ittaqullaha tok berarti jasad, Pak. Ninggalno larangan, njalukno perintah, iku takwa di dalam jasad, ilmu syariat. Tapi ayatnya di situ ada haqqa tuqatihi. Haqqa tuqatihi. Kelawan takwa yang sebenar-benarnya takwa. Berarti itu takwanya ruh. Apa takwanya ruh? Anibudullaha wajtanibut tauhid. Anibudullaha wajtanibut tauhid. Ini mengarahkan ruh terhadap hidup. Nggih. Wastanibu, ruh itu meninggalkan, menjauhi at-tauhid selain Allah. Ini bisa terjadi manakala ruh itu ada takwa. Ilmu tauhid iki ilmu, Pak, iki kok Allah. Ilmu amal, ilmu yang dimaksud ya ajaran tauhid iki. Amal yang dimaksud zikir di dalam zuhud, uzlah. Istiqomah yang dimaksud terus membentuk satu takwa. Baru tulisan syahidna itu di dadamu. Makanya saya tanya, ingatan jenengan kali kula dulu sebelum lahir ning dunya, ruh ini sudah berjanji pada Allah hanya untuk menyembah Allah. Pernah kebanyakan ngomong lali. Lah ngoten Pak nggih. Gak eling. Nek arek cilik niki sampean takoni pasti ingat. Tapi gak iso jawab. Karena anak kecil yang belum balik itu ruhnya itu al-mahfud. Apa? Terekso, terjaga oleh Allah. Dari kesenangan hawa nafsu. Nafsu belum diutus oleh Allah untuk ke anak kecil. Dereng, Pak. Sehingga kesucian, kefitrahan anak kecil niku bisa dipertanggungjawabkan. Sampai Rasulullah dawuh, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Artinya arek bayi belum balik kok mati dijamin swarga. Karena belum ada kesalahan kepada Allah. Lah kita ini loh. Ada yang sudah umur 30, 40, 60, 70. Banyak yang belum tobat. Tobat isik, tobat kumat sampean. Umat Islam ya. Sehingga tatkala ditanya, dulu kau makrifat nang Allah, berdialog langsung, ingat enggak? Mesti jawabannya tidak ingat. Mengapa tidak ingat? Karena terputus. Jadi kabel talinya ruh pada Allah iki putus, Pak. Terus kapan detik-detik waktu putusnya?
Bapak Ibu, kalau talinya ruh itu dengan Allah terputus, otomatis jenengan tidak sadar alias kaeling, tidak teringat kalau dulu dialog langsung pada Allah. Kapan detik-detik itu akan putus? Sebelum saya mengatakan detik-detik, ada kronologi dhisik. Prosesnya, Pak. Gini, Pak. Sampean ben gak nyalahno nafsu atau iblis terlebih dahulu. Ya. Ketahuilah bahwasannya iblis atau nafsu menggoda Adam, menggoda kita, ruh, arwah iki semuanya atas dasar izin dari Allah. Karena iblis nafsu iku ya makhluk. Tanpa diizini Allah, pertanyaan saya, iblis nafsu apa bisa menggoda kita? Gak bisa, Pak. Terus maksudnya apa? Allah itu mengutus iblis nang Adam, nafsu terhadap kita. Apa maksudnya Allah itu? Menciptakan kita, terus mendatangkan nafsu atau iblis. Bapak Ibu, ada beberapa alasan mengapa Allah menciptakan iblis dan nafsu sebagai menggoda kita. Itu bukan pengertiannya Allah untuk menyesatkan kita, ndak. Ndak, Pak. Cara wong bumbon-bumbon diwenehi uyah iku supaya masakane sedep. Padahal sampean gak doyan uyah misalkan. Gini, Pak. Sebelum nafsu atau iblis itu masuk pada Adam dan jenengan kalih kula, Allah iku sudah memberikan izin terhadapnya untuk menggoda dan menguji liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Untuk menguji kesetiaane Adam atau arwah terhadap Allah. Berhubung Allah pernah dawuh ngene iki lho gara-gara niku. Wa idz qala lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Gara-gara Allah dawuh nanggone para malaikat sebelum Adam tercipta, sebelum jenengan kali kula tercipta, Allah dawuh, malaikat, saya akan menjadikan makhluk di bumi ini untuk menjadi khalifah, pemimpin. Akhirnya Gusti Allah nyeting gawe cara lakon lewat nafsu, lewat iblis, amriye Adam iku terusir dari surga nuju nang dunya. Iku prosesi innalillahi. Yaiku proses sampean kalih kula arwah asale ana alam kandungan, iku ana alam dunya. Apa arwah syahidna niki? Dites sampean kalih kula. Betul enggak? Setia enggak arwah si A iki terhadap aku? Mlebu gudon ambek
kesenangan sing ana donya. Tapi Allah niku balan Pak, objektif. Satu sisi Allah dawuh innahu lakum aduwwum mubin, sesungguhnya nafsu atau iblis lakum kedue sira kabeh ku aduwun mungsuh mubinun sing nyata. Sesungguhnya nafsu atau iblis itu mungsuhmu yang nyata. Biar objektif Allah dawuh ad-dunya mataul gurur, sak temene kesenangan dunia yang ditampilkan oleh hawa nafsu atau iblis iku sejatinya nipu. Loh, objektif toh Allah? Objektif. Satu sisi didudono iblis atau nafsu iku mungsuhmu sing nggodha awakmu, loro Gusti Allah dudono sing digawe nggodha nafsu iku bahaya nipu dirimu roh. Yes. Ketika saat ruh itu tergoda dengan godaane nafsu, maka detik itulah talinya atau hablnya ruh dengan Allah terputus, akhirnya lali. Lali nek ruh itu pernah janji nggawa amanah dateng Gusti Allah. Wis. Akhirnya Allah ngekei solusi. Apa solusine? Sri nek minggat ojo suwe ndangmu liya. Akhirnya judulnya lagu metu Sri minggat. Adik sampean percaya Pak boleh minggat. Dadi roh niki belakrak minggat lewat dalan sing rusak. Ya dalan yang diarahkan oleh nafsu dalam diri kita yang berupa apa? Keluar dari sini Pak. Keluar dari dawuh Allah iki. Dadi sirah iku ra gelem marek muraqabah makrifat nang Allah. Malah ruh itu ngikuti tagut. Ngikuti nafsu apa sing ditukno ning awake, mangkane aja heran Pak kalau kita dari segi aktivitas satu pindah yang lain ngakoni aku iki sing salat, aku iki sing poso, aku iki sing ngaji. Akhirnya dengan begitu kabeh aku Pak. Iku dunyaku. Sebab hasil teko keringatku nyatane sing nyambut gawe aku. Itulah yang kula maksud Sri masih minggat. Nah. Apakah Sri gak roh omahe kok gak balik-balik? Semerap Pak. Semerap. Tapi lali. Semerap tapi lali. Semerap tapi lali ku ya apa? Ngeten. Aku ya wis sering dawuh siji dina kok aku ya bongko. Satu hari aku mati kulu nafsin ikutul maut, balik nang Allah. Tapi lali. Sebabnya apa lali? Karena kita terpengaruh dengan nafsu. Di situ anane Sri minggat iku kecantol wong lanang liya dulur. Saking wong lanang liya ganteng iku luwih ganteng kok disanjangi wis kutah melok aku penak-penak. Akhirnya melok tenan nggih, satu sisi penak. Tapi nggak ngerti di belakang di dalam penak iku ora enek. Ono sing gak penak.
anake lali sing omah, bojone ning omah ya lali. Sebabnya apa? Terpengaruh dengan cinta gombale wong lanang iki mang. Padahal cinta yang sejati di rumah. Sama Pak, ruh iki yang ngono. Pertanyaan kula, sampai kapankah Sri Minggat iki? Sampai kapankah ruh ini tidak kembali pada Allah? Iku pertanyaan harus dijawab oleh individu seluruh umat manusia, khususnya umat Islam. Bukan perkara ini karo omahe mboten semerap, tapi nggak bisa keluar, nggak bisa pulang dikarenakan terpengaruh dengan wazayyana a'malahum. Niki nek cara Quran. Nafsu itu membikin lakumu iku kaya apik monggo Allah, tapi gak apik. Pinter Pak carane nafsu. Jenengan salat diweni semangat. Supaya iki kok ana ganjarane. Surga enak, ada neraka. Semangat. Semangat. Padahal mohon maaf loh ya. Diterangkan tentang masalah amaliyah apa wae. Iku ora ana guna lan manfaate manakala amal itu tidak dikasih roh. Ngene ning nggone hikam. Iku kalau enggak salah pasal 9 atau 10. Ngene Pak. Al-a'malu suwarun qaimatun. Iki rumus Pak ya. Rumus di dalam ajaran Dinul Haq. Akmal iku yo laksana laku amaliyah apa wae, salat ngaji ngeten iki mangan apa wae akmal. Akmal iku jamak dugi amal laku. Itu seperti patung sing ngadeg gak iso obah. Seperti patung ngadeg gak iso obah. Kaya ngeten iki. Ya iki patung. Njaluk dhuwit Gus ya dhuwit lak gak dikai. Merga iki patung. Selametno aku Mbah, selametno aku Mbah. Gak iso. Ini akan bermanfaat, patung itu akan bisa mengangkat kematian ruh menjadi hidup manakala kasih roh. Jadi wa arwahuha wujudu siril ikhlas fiha. Apa ruhnya amal itu? Siri Allah yang disebut ikhlas. Ridho. Ikhlas iku ridho. Radhiyatam mardiyah. Kalau ada radhiyatam mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wujudu sirril ikhlas. Wujude piro-piro rahasiane ikhlas. Ikhlas itu enggak ada tendensi Pak. Dikasih gak dikasih tetap enggak ada persoalan dalam hati, itu ikhlas. Hal itu akan terjadi manakala panjenengan iki gak merasa sing sholat, gak merasa yang ngaji, gak merasa yang macam-macam. Justru kalau diri kita makhluk gak merasa yang beramal atau ngelakoni, otomatis akan muncul aku nih Allah
yang lho, baru amal iku ana roe. Nek ana roe berarti amal iku manfaat. Itulah hidup. Laksana patung jasad iki nek gak dikai roh ya kaya di basa dikai roh manfaat. Iso dijak ngomong, iso dijak tulung macem-macem. Ini akmal nggih ngoten sami. Lah, akmal inilah Bapak Ibu yang akan menghantarkan panjenengan kali kula terhadap Allah Subhanahu akan kembali dengan benar. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Terus ketika saat Sri iku masih dalam keadaan minggat, ada sadar diri bahwasanya aku telah tertipu oleh cintanya nafsu atau cintanya laki-laki iki, piye carane aku bisa kembali ke rumah? Di rumah akan mengatakan satu syarat. Cintamu akan kuterami, Hesri. Ya, iki sing lanang ngomong. Umpama sing lanang bojone sing ditinggal niki lho, Pak. Sri, aku boleh tak terima tapi dengan satu syarat. Ono syaratnya, Pak. Allah iku sampun dawuh. Muhammad katakan terhadap umatmu yang sudah mengkhianati aku, yang katanya syahidna, ternyata tidak, iku sik tak terima. Loh, siapa enak tau ya? Tapi ono satu syarat. Roh atau bahasa kata lain, roh ini akan kembali kepada Allah dengan mudah dan benar tanpa ada halangan. Ada satu syarat. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum innallaha ghafurur rahim. Bojone Sri ku nyepuro, Pak. Tapi bojone Sri iku iso nyepuro kalau Sri iku nepati janjine. Apa janjine? Gak cinta maneh ambek wong lanang sing ngejak minggat. Kudu melepaskan cintanya orang laki yang ngejak minggat mang Sriku, baru tak terima. Wong lanang kaya ngeten iki sak apik-apike wong lanang, Pak, sumpah lho. Sri WA, Pak, kula pengin bangsul, Pak. Dibalesi, tutukno sik lakumu. Wis mblenger ah. Nek mblenger ning jaba bali yo tak trimo. Wong lanang kaya ngene iki dos pundi, Pak? Wah, 1001, Pak. Lho nggih lho, estu. Wong lanang sik gelem ambek bekas dinjanja wong liya, iki wong lanang sing sabari luar biasa. Ngerti mah dianjah aja wong. Tapi pada umumnya mayoritas bahasane tidak selebar daun. Nek urusan ngono gak kurang wong wedok sing luwih apik. Ya. Tapi untuk menetapkan seperti itu, maghfirah, pengampunan, iki gak angger wong lanang, Pak. Gusti Allah tahu, innallaha ala kulli syai'in, innallaha ma fis innallaha ya'lamu ma fis sudur.
Allah tahu, Pak. Nek kita ruh itu ajak-ajak Allah. Ya. Allah itu tahu kalau kita selingkuh terhadap hawa nafsu lewat kesenangan, tahu Allah itu. Tapi opo Quran kok Allah dawuh innallaha ala kulli syai'in innallaha ghafurur rahim. Bahasa Allah ini. Katakan Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha, apabila dia mau kembali kepadaku, tak terima satu syarat, suruh ngelepas cintanya ruh terhadap selain aku. Lu ngoten ya Pak Gusti Allah. Itu terjadi manakala kita masih ada di dunia. Jenengan masih sudah umur 80, masih ada kesempatan, Pak. Mumpung pun sepuh playune nandi mari ngono. Game mikir anak ya wis gede, anak-anake wis gak unsum. Kepingin rabi mana ya wis gak kuat. Karep ono, Pak. Tapi barang gak ku, kate apa maneh? Mangkane ndang sadar. Lho, tuwek lak jasadku, Gus. Karep iki lho, kaya arek enom. Iyalah Pak, tak jamin. Kau ono setengah ronde wis buyar ramean. Apa maneh kena asam urat, kolesterol, kencing manis, yalah. Nggih nek biyen seumur-umur 30, ketok kemirene tok ngono wis iso. Saiki wis blejet. Wis buyarno ae wis. Bapak Ibu, mumpung masih ada kesempatan. Jadi bahasa Allah mengatakan wa yaghfir lakum dzunubakum, dan aku ampuni semua kesalahan ruh. Beribu-ribu ruh mendustakan aku, berkali-kali ruh berselingkuh terhadap selain aku, tetap tak sepuro. Tapi syaratnya situ nyun sewu, Sri ojo minggat maneh. Iki bahasa taubatan nasuha. Ruh harus lepaskan, Pak. Semua cintanya kita, ruh terhadap selain Allah. Terus bagaimana cara kita melepaskan? Mudah sekali, mudah. Tinggalan wong lanang mang wis langsung mlayu mulai roh dalane roh. Itulah yang namanya wa inna ilaihi rajiun. Ini terjadi pada seluruh umat manusia mulai saat zaman Nabiullah Adam sampai detik ini. Kita memang seperti itu. Adam dalam Gusti, awakmu lak wis mari ndurakai aku to. Inggih, kono minggat to. Minggat Pak nang donya. Mbok nang donya beribu-ribu tahun jam pengen bali aku ya sakno ndelok awakmu. Biyen ning surga iku njaluk apa keturutan gak katik nyambut gawe. Aku ndelok awakmu kok cek saknone. Ana ning donya kok ya macul-macul ireng kabeh. Biyen ganteng saiki kaya celeng. Pengin bali anak, wong tuwa iku Pak. Sak salah-salahe gedhe anak, wong tuwa iku sik ana rasa sakno. Nggih mboten? Jarene tega larane ra tega pati ku wong tuwa. Sehingga dalam bahasa kejawen wong tuwa loro minangka pangeran katon.
Ya persis Allah yang ngono, Pak. Roh aku ndelok awakmu kok kaya ngono. Saiki ngkrik-ngkriken kuru, biyen kuwi lemu ganteng. Saiki tak delok kok kuru. Pengin bali angger. Nggih Gusti pengin bali. Fatalaqa Adamu mir rabbi kalimatin fataba alai. Ana syarat ngger kesalamu tak sepuro. Fataba alai. Tapi iku akan muncul pengapuraku nek awakmu iku mau kudu kalimatin nrimo ajaraku. Ngeten iki. Nrimo ajaraku. Jenengan diajar Allah lewat ndi? Lewat para nabi, para rasul, para guru akhirat kita. Mboten napa-napa pun. Guru akhirat kita ngekei pengajaran sehingga muncullah yang namanya takwa, yang di sini dalam Al-Qur'an disebut haqqa tuqatihi, bukan ittaqullaha tapi haqqa tuqatihi. Bukan takwa secara syar'i tetapi takwa secara hakiki, takwa ni roh, bukan takwa ni jasad. Jelas, Pak? Ketika beliau Adam nampa kalimat, ketika jenengan purun nampa guru akhirat, lewat ilmu ajaran dinul haq ini, amal istiqomah membentuk dengan sendirinya takwa. Disitulah akhirnya Allah dawuh yuhibbukumullah. Bahasa yuhbib niku gawe fi'il mudhari. Yuhibbukumullah, aku bakal nrimo cintamu, bakal. Berarti dereng nggih? Nah, akan nerima. Berarti bahasa akan. Nek betul-betul panjenengan iki ngelepas cintanya yang lain. Guru akhirat ngomongke, iki lho ngelmu wis nancep ning dodo jeret. Wis ndang laku ning nancep ning dodo jeret. Istiqomah nancep jeret. Dengan begitu, Pak, dengan sendirinya cintane ati sampean nang selain Allah nggal titik logro. Itu pasti. Pasti. Berhubung nggih. Cinta niku kadung kelef, Pak. Mbetak iku susah. Kadang wis dibetak dideleh, berhubung lime sik lengket mlebu maneh cerewet. Ikulah proses kekasih Allah dari fana ke kamil, kamil ke mangkane aja heran. Dus kula niki kadang-kadang niku kok ya sik ana kemantil gambare bojo, gambare anak, gambare donya brana. Padahal kula nggih pun nglampahake uzlah niki zikir. Kadang nggih lepas, kadang mancik maneh. Yaiku jenenge lem Raja Wali. Wis lem ana magneti, wis dilepas nyantol maneh. Kadang lepas nyantol maneh. Akhirnya Allah dawuh, wala tayasu fi raihillah. Abet ngger jeni ngger, tapi kuwi ojo sampak putus asa dalam menyongsong rahmatku iki, rahmat makrifat iki. Ojo sampak putus asa dalam beruzlah. Ngaten lho karepe. Nah, ketika takwa sudah nemplek ning ati sampean, Bapak Ibu, itulah yang ku maksud Sri iku wis mulih.
ayate innallaha, setelah yuhibbukumullah wa yaghfir lakum, Allah ngapura, kemudian innallaha ghafurur rahim, Gusti Allah Maha Pengampun. Wis jenengan roh iku kudu ngoten. Nek wis sampean iki mang roh iki nampa ajaran tauhid, biasanya iku wis dibeat dan lain sebagainya, entah beat lewat YouTube atau ndak, padha ae ya ta. Sing penting tali kuwi sambung, terus nglakoni uzlai bendina kuwi beres wis. Kantun ngoten tok pun. Ya iki sing disebut wa inna ilaihi rajiun, bahwasanya Sri sudah pulang. Roh iki wis mlebu nang alam akhirat, senajana iki ana donya. Ya iki barzah di dalam hati panjenengan, di ruh jenengan iku sudah logro. Logro, Pak. Pertanyaan, apakah besok ketika saya meninggal roh saya masuk barzah? Tidak. Bahasa tidak saya jawab dari hukum hakikat, mboten bahasa syariat. Iki nek didengarkan orang syariat jelas gak setuju, Pak. Gak setuju. Karena apa? Barzah itu adalah penyekat alam dunia dengan alam akhirat. Siapa yang masuk di dalam alam barzah, dia tidak akan bisa kembali ke dunia dan dia tidak akan bisa ke akhirat ila yaumi yub'as, sampai hari di mana dibangkitkan dari kubur atau alam barzah. Kalau sampai di dunia ini sudah keluar dari barzah rohmu, kau tidak akan mengalami barzah berikutnya. Jikalau kau di dunia belum keluar dari barzahmu, jangan harap kau akan bisa keluar dari barzah di alam berikutnya. Nggak iso. Kan sudah ditegaskan. Wong nek wuta didelenggon peteng ambek padang tetep peteng siji. Wong wuta dikongkon nuntun wong wuta tetep gak iso tutup panggonan. Iki rumus, Pak. Gak iso diganggu gugat. Mengapa Sri gak iso mulih? Yaiku mang ketutupan cintane Sri terhadap orang lain. Pertanyaane, bojone ning omah gak ngekesah. Gusti Allah gak ngekesah nek atimu bercinta selain Allah. Gusti Allah gak mikir. Gusti Allah, bahasane Gusti Allah kira-kira piye? Bapak Ibu, wis sejatine wong tuwa iku mikir, Pak. Senajana gedhe kaya apa salayana. Ya. Wong tua iku mikir anak ketika minggat nanti, bukan berarti tidak mikir, mesti mikir. Wis, di sini sinten sing di anak minggat ngacungo. Gak wani ngacung. Umpama aku mung buktekno bener ta jenengan iki mikir senajana anak iku kesalahannya gede. Itu pasti. Bentuk Allah iku masih peduli terhadap ruh-ruh sing padha minggat. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Wa qala aidan, Allah selalu mengutus utusannya untuk membawa ayat-ayat dan peringatan-peringatan yang disampaikan. Bentuk inti, kita dulu antara kulo ambek sampean gak ono pikiran sok kenal dus muklas mboten.
di dalam diri jenengan tidak terlintas, engko aku bakal ketemu mukhlason, gak terlintas, Pak. Jenengan kali kula dulu santri sing mulai zamane Khalifah Sayyidina Ali sampai 2014, ketika ngaji saking guru kita tidak seflor seperti ini, sehingga kita penuh dengan iya tak gak ta iya. Cara pengetahuan niku gak sebegitu paham. Ya. Sehingga banyak kerikil di dalam hati sampai niku, iki sing bener piye to? Sik kemamangan. Wong nek dikon goleki trancake kuntul miber. Wong nek dikongkon goleki susuane angin. Berhubung ketika hatimu sudah menerima dinut tauhid walaupun belum paham, aku yakin suatu saat nanti jenengan akan ditemukan oleh utusannya Allah untuk gelar jawab apa yang rahasia ilmu yang belum kita pahami jadi paham. Coropik matematika nggak ada sampai kali kula iso bertemu tekondi. Gak terpikirkan. Tapi kok iya dong ketemu ya Allah. Saged tak sampe pikir cara logika? Mboten saged. Itu kalau tidak bahwasanya Allah memikirkan kita, nggak mungkin itu terjadi. Nggak mungkin, Pak. Bentuk Allah itu peduli terhadap kita, kita diberikan kemudahan untuk bertemu terhadap utusan-utusan guru-guru akhirat kita, Pak. Beda lho, Pak. Ambek wong sing gak gelem nampa, idek ae gak gelem. Lho nggih. Sehingga saya katakan pengajian tausiah tentang ilmu niki mayoritas juga gak gelem. Idek gak gelem budal. Ide gak gelem budal. Artinya masih daya apa kalau itu gak cocok ning atine mesti ditolak, Pak. Adaya apa kalau cocok miturut ati sampean mesti sampean goleki. Lho estu. Mesti sampean padosi. Kaya sampean ngeten niki teko pujon mriki dalu-dalu. Gak ide. Sampai ya korban waktu dengan keluarga, anak, korban sampai niki dengan teman. Biasa yamene iku nang pos, jagongan remi enak-enak ya. Lah kok iku budal. Ya kademen ya angin. Tapi panjenengan tidak peduli akan hal itu. Resiko-resiko iku tidak peduli. Bapak Ibu, itulah bentuk peduli Allah terhadap para ruh yang belum sampai pada Allah dalam kefahaman ilmu didongno Allah. Bapak Ibu, kalau si ruh itu sudah menuangkan, mengamalkan yang kami sebut sebagai uzlah, tegese Sri itu sudah tinggalkan orang laki lain tadi, pulang ke rumah ini, inilah yang dimaksud proses jati diri. Proses untuk mengetahui siapa sih aku iki. Siapa? Aku ini siapa? Yang tadinya itu aku, aku makhluki. Ketika saat sudah terlepas siruh dari cintanya terhadap selain Allah itu, baru sadar, yo aku iki Allah. Ngoten. Artinya sisri sudah kembali kepada rumah yang disebut Kanjeng Nabi baiti jannati iku, kembali ke cinta yang
sejati. Wis ana ngene, Sri, aku pesen ojo mblakrak maneh. Wis tenangno Sri, awakmu ana omah. Ana jenenge Sri ta? Sepurane sing kathah Bu ya. Jadi wong ngapunten kula nirakaken lagu kene. Mboten napa-napa nggih. Nggih ngapunten sing kagungan nami Sri bukan maksud Sri jenengan. Nggih tidak ada maksud kula ndongakno Sri minggat mboten, estu mboten. Iku sebuah kiasan mawon. Kok umpama lagune Juminten, ya jelas Juminten lagune Sri niki ya. Ngapunten. Terus begini, Pak. Tadi sudah ada yang tanya, terus pundi amri bagaimana caranya tip sekiranya kalau saya sudah pulang itu nggak teringat ambek cintane wong lanang maneh. Roh itu gak teringat dengan cinta selain Allah. Udah nek pancen jenengan iku teken seperti itu. Nek alasannya sih mudah Pak, jawab iku mau. Cuman kronologine ya apa? Kita dijadikan Allah sebagai kekasih kan. Pertama di fana toh Pak ya. Fana. Cintane wis bener tadi kan yuhibbukumullah, Allah bakal atau akan menerima cinta sampean. Nah ngono ta? Diproses Allah ning fana. Setelah itu dikamil. Setelah dikamil terus dibakok. Ingat, yang di sini masih jatuh bangun. Jatuh bangunnya memang di fisik Allah. Tapi aku yakin hati sampean gak pingin petal sangka Allah. Gara-gara alasan itulah mengapa Allah mengampuni atau memaklumi. Laksana Anda puasa di siang hari, lapar perut, pingin makan, dahaga, pingin minum, lalai kalau jenengan puasa disantapai yang namanya kopi misalnya. Pertanyaanku, batal enggak sholat? Batal enggak puasa ini? Tidak. Mengapa syariat iku mengatakan tidak batal? Karena lali nek asin ning atine gak kepingin mokah. Siji lho Pak, lali sampai etok-etok, lali. Niki kula eling cilikan kula biyen. Nek mariasan mari ngarit niku ngelak niku salat asar iku adus nang jeding iku kan gak roh mbok. Ngene mangap ngombe. Sing penting mbok gak roh. Mari ngono ya poso maneh. Lah. Itu maksudnya etok-etok lali. Beda, Pak. Sama mbek ngene sing tak dahar iku iwak sate, eman-eman kari sak sonduk, kari sak ler eling. Eman rek iki timbang dibuak tak pangani ae pisan. Walaupun aku poso siji beda ngono. Aku yakin jenengan kalau sudah didudukkan Allah di sini di musyahadah alam akhirat iki, ruh gak kepingin balik, Pak, gak kepingin. Ruh iki gak pingin balik. Sri Mang ketika saat ada di pangkuan suaminya yang sah, cinta sejati, gak kepingin eling ambek wong lanang sing gapleki Mang. Janji-janji, Dek tak tukokno montor engko amnek gelem nganut aku. Sing lanang njaba Mang lho. Basa ngono Pak, ya ditumpakno montor tapi disurung nang jurang. Uniku sik eling lah. Ilinge ini asline gak kepingin krana wis ana cinta sejati. Krana ilinge ku gak kepingin eling terus si eling ae ambek wong lanang njaba Mang,
iku hukume gak apa-apa. Padha jenengan ketika difana utawa kamil, kok waktu sholat kok ati lali dateng Allah wis biasa. Tapi ngene, Pak, beda lho ya. Antarane lepas tali ambek putus tali. Misale wis sampeyan iki gunung, Pak. Do ukur gunung ini. Iki atas. Iki bawah. Iki ana tali sing dicancang rene, sing mrene seret. Terus jenengan gandolan, Pak, iki. Tali iki. Terus ambek ana tali maneh sing putus, Pak. Beda lho, lepas tangan, tangane lepas saka tali, ambek taline putus niku beda. Nek taline putus masih kuwi gecok ana tali, lugur mboten? Tetep lugur. Nek jenengan iki mang taline gak putus, tapi tangan iki lepas. Iku ana kalane lugur, ana kalane mboten. Kok iso? Ngene. Faqadis tamsaka bil urwatil wusqa lam fisama laha. Ayat iku diperuntukkan bagi mereka yang ruhnya sudah kembali pada Allah di alam akhirat atau di maqam musyahadah, cuman wae ada di fana dan di kamil. Ketika dia lepas talinya dari tangannya, sebelum si roh iku jatuh ke bawah sini, Allah pasti akan, bahasa nyaut itu apa, Pak? Menggapai lagi untuk ke tali ini. Sehingga jo heran jenengan mari onok masalah gak enak muncul muring-muringi amarah. Iki sik lali Allah sian. Wis sembuh gara-gara apa sing gak cocok, lali nek sing berperan kuno Allah ya. Anake sing garakno persoalan jarene mbuh sampean kaplok, mbuh sampean dewet. Nek jaman kula ben dicethoti mak. Cowot-cowoti. Ngono iku mari lak sampean lenger-lenger. Ya Allah. Kecolongan aku. Lah ngaten nggih? Lah bahasa itulah yang dimaksud jenengan iki disaut maneh, diraih Allah maneh, sehingga mengapa di sini ulama ahli makrifat mengatakan ini golongan mahfud, golongan yang dijaga Allah, dijaga. Artinya pasti akan kembali kejoan tali nang Gusti Allah. Bagi mereka sing taline putus, gak mungkin masih, walaupun setelah acara, setelah kejadian, gak mungkin ati sok balik nang Allah. Padahal dikatakan in asobahum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuwi nek ketekan persoalan, ngenani persoalan apapun, lebih-lebih sing gak enak, ya bali onang Gusti Allah. Maksude bali yo ilingo yen sing peran iku Allah. Berhubung kita tidak mengenal ini, kita tidak mau menerima hak tukoti, bahkan kita menolak, sampai kapanpun Anda tidak akan bisa kembali pada Allah, baik di dunia maupun di akhir. Nggak iso, Pak. Gini ku sing tak sebut roh gentayangan. Di dalam surat Al-Had iku disebut
Kalau bahasa buta, sing buta itu bukan jasadnya, tapi sing buta ruhnya. Kalau bahasa mati, sing mati bukan jasadnya, tapi sing mati rohnya. Sampai kapanpun Pak Ibu. Naudzubillah. Wis. Terus kronologi ini bagaimana? Amriye tidak seperti ini. Iki takok kronologi. Nek tadi saya katakan kita sering di situ lalai terhadap Allah, alias kita lepas sambung maneh tali iki karena memang di fisik Allah di sini. Cuman ditanyakan tipnya bagaimana? Amriye gak nyambung, lepas, nyambung, lepas. Pun Pak, kita lari terhadap apa yang pernah dikatakan Allah langsung terhadap Nabi Muhammad. Lewat firman-Nya sering saya katakan bukratan wa asila. Ger roh, sibukkan dirimu roh, bukan jasad ini. Dirimu roh mulai pagi sampai sore, sampai malam pagi maneh, hanya berzikir padaku. Nggih niki lah Pak, sasi Suro, sasi Muharram, sasi di mana jenengan iki ngumbah keris, bukan keris kalau munyeng, tapi keris apa? Nogo sosro sabuk inten. Ini kok bahasa kinayah. Nogo sosro sabuk inten niku kinayah, iku senjata. Senjata. Apa senjatanya panjenengan iki untuk melawan nafsu? Ya dzikir iku. Dengan dzikir iku akan bisa muncul dalam hatimu untuk bertajali. Dengan tajali itulah hatimu tidak akan lepas dari Allah lewat tali itu. Bukratan wa asila. Esuk tumeka sore, terus sore tumeka bengi, bengi nang esuk maneh. Muhammad roh jalakno iku. Nah, iki solusine, Pak. Wis cara Jawa jenengan nek surawan niku ngumbah keris pirang dina, Pak. Wong sing sepuh-sepuh niku lho. Seminggu. Nek bahasane sejarah Islam, sasi Muharram iku sasi mulai tanggal 1 sampai tanggal 10 iku tanggal-tanggal kemenangan umat Islam ketika saat diperangi oleh orang kafir. Iki sejarah lho ayo. Dan tanggal-tanggal itu para nabi dan Rasul itu ketika saat mengeluh kepada Allah itu, terus didatangkan musibah, dia diselamatkan. Ceritanya Nabi Yunus ngeluh nang kaume, Pak. Kaume ora eneng sing gelem, tidak ada yang mau mengikuti ajaran Yunus. Mengeluh. Akhirnya minggat teko kampung itu. Nek Nabi Yunus, para nabi dan rasul dulu kalau beliau itu sudah pindah dari desa ini, ikut tetanda akan dihancurkan desa itu. Bahasa syariat. Nabi Su'aib, Nabi Nuh juga begitu, mengeluh.
Sing gak situk hanya satu yang tidak pernah mengeluh. Pernah arepe ngeluh langsung ditegur Allah. Dialah Muhammad bin Abdillah. Wa huwa Nabiullah akhir zaman la nabiyya ba'da. Ngeluh Pak. Rasul sebelumnya itu. Akhirnya apa? Nabi Yunus diuntal iwak. Cara saiki hiu, biyen iwak nus. Ana njero wetenge iwak iku sampak gelap. Akhirnya muncul zulumat, peteng. Sering dikai pujian arek-arek kok. Ya apa iku pujane? Zalimin. Subhanaka inni kuntum minadz zalimin. Iku lah ucapane Nabi Yunus waktu ono di dalam perutnya ikan niku. Diselamatkan Allah. Kita ada di perutnya nafsu, Pak. Perutnya dajjal. Perutnya nafsu. Sebetulnya ruh itu pada tenggelam dalam kegelapan. Banyak manusia tenggelam di dalam perutnya perutnya nafsu. Kita ingin selamat dari itu, ya Allah yang menyelamatkan. Sehingga ini sering kita bikin ucapan Subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Zalim kita itu, Pak. Mohon ya Allah ampunilah, saya ngaku zalim, ngaku salah, tapi berilah saya pengampunan. Bentuk Allah mengampuni, arsala rasulahu, Allah mendatangkan utusannya untuk menyampaikan tinu tauhid iki. Akhirnya kita terima, ngerti Pak. Akhirnya dilah takwa di dalam hati ini. Ketika takwa itu datang, maka Allah mendatangkan ayat Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Ketika saat di dalam hatimu cintanya hanya pada Allah, yukhrijuhum, Allah akan mengeluarkan kegelapannya, ruh di dalam perutnya ikan utawa nafsu ilan nur, menuju terang benar, berarti dikeluarkan. Ketika saat kita dalam kegelapan, Allah mendatangkan cahaya itu. Ketika cahaya itu datang, maka saat itu juga kegelapan akan hilang. Itulah yang dimaksud surat Al-Baqarah ayat 257. Siapapun Anda manakala yang kau jadikan cinta dalam ruhmu itu hanya Allah, maka Allah akan membebaskan, mengeluarkan, menyelamatkan ruh dari kegelapan menuju terang benderang. Ruh yang asalnya samar, Allah kita jadikan samar, akhirnya Allah kita dijadikan Allah itu nyata. Yes, ning ngarepmu iki lho Allah, iki antara aku dengan diri ya Allah. Yang Allah mengatakan wa nahnu, aku kata Allah, akrabu, iku akrabu, lebih dekat ilaihi min hablil warid, dari urat nadimu. Masa kau tidak tahu siapa yang mengerjakan semua alam ini? Siapa yang membangunkan kau tidur? Siapa yang menghidupkan tanaman itu? Siapa yang memperjalankan semut itu? Siapa yang memperjalankan debu itu? Siapa yang memperjalankan keadaan itu? Aktivitasmu. Di situ aku. Allah. Dawuh, aku di situ. Matamu Kak.
Ndelok tane aku. Nah iki cara Gusti Allah kuwereng ngono-ngono, matamu gak ndelok ta nek aku sing nglakoni. Berhubung. Kita dalam kegelapan roh ini akan menjadikan Allah itu samar buat kita. Akhirnya yang tampak, yang jelas adalah makhluk. Sehingga kita akan pasti menuduh sing ngaji kuduson. Nggih mboten? Yang beraktivitas itu aku. Yang sholat aku. Yang makan ikan kucing. Pasti kita akan yang tampak, yang nyata itu makhluk. Itu yang terjadi. Berarti inilah yang dimaksud barang siapa yang menjadikan cintanya hati selain Allah, dia akan gelap terhadap Allah alias samar. Yang jelas itu selain Allah. Itu berarti tanda roh iku belum bisa kembali pada Allah. Yaiku jenenge Sri tasih minggir. Terus apa tujuan Allah menciptakan roh itu? Sebetulnya Allah nggak kepingin nyiptakno kuwi. Walaupun di Quran mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, atau dalam ayat lain wa ma umiru illa liya'budun, hanya diperintahkan untuk menyembah. Sejatine sak temene Gusti Allah iku gak pengin kok sembah. Ngoten lho. Berhubung jenengan iki wis ngomong, oke bos, aku mau nyembah peno. Iya karena butuh hanya terhadapmu lah aku menyembah. Karena ruh sudah ngomong koyok ngoten, seperti itu ditagih ambek Gusti Allah. Tak uji nih seperti uji kita lewat nafsu. Akhirnya apa yang terjadi? Proses kita pasti mengingkari Allah. Sampai di dalam satu ayat Allah menegaskan, qad khasiral ladina kadzabu biliqa'illah. Siapapun yang mendustakan tentang pertemuannya ruh terhadap Allah, dia akan celaka. Celaka, Pak. Pertanyaan saya, siapa yang tidak percaya akan pertemuan terhadap Allah? Ayo. Ternyata kita sendiri pada waktu Sri iku minggat. Anda apakah ahli kitab? Pasti tidak percaya kalau ruh itu akan ada pertemuan terhadap Allah. Percayanya besok nih akhirat. Gitu toh. Di dunia nggak bisa. Itulah Pak, kedangkalan kita ketika saat tidak mengenal tentang ajaran tauhid, pasti dangkal. Pengetahuan kita hanya muhakam. Pengetahuan kita hanya muhakamah. Apa sih muhakamah? Ya dohirit do'iku. Sehingga akan mendoktrin, beriman, hati ini dipaksa untuk mengatakan yang berperan adalah selain Allah. Siapa sing rokokan? Ya wong kae dosa nika rokokan. Delok makhluke. Sing nyebel-nyebel rokok iku sapa? Ya wong kae. Pasti imane wonten mriku. Kira-kira percaya tak kene ngene. Sing nyedot beraktivitas iki dudu aku muklason makhluk. Tetapi hidup dalam diriku iku sing tak sebut la ilaha illa ana. Ka iso tak sampean percaya. Kalau panjenengan iku belum ada di situ, mboten saged. Sehingga kalimah ini la ilaha illa ana fa'budun iki mulai zaman Sayyidina Ali sesudah itu sampai 2014 dikagem rapet gak wani ditokno. Kenapa? Takut fitnah. Mengapa fitnah terjadi fitnah? Karena
Satu sisi melihat makhluke, gitu. Mayoritas melihat makhluke, nek melihat makhluke berarti yo saya sing nyedot lah ngoten nah, makhluk iki. Jenengan melihatnya di situ, tapi tidak kau sadari dalam dohir ini ada sir. Di dalam makhluk ini ada asrar. Siapa? Allah. Oleh karena kita tidak bisa masuk di alam itu, keganjel dengan barzah atau dinding atau tutup, kita tidak akan sampai di situ. Akhirnya tetap mengatakan, menuduh yang merokok adalah mukhlason. Itu pasti. Akhirnya gap terus. Sehingga menuduh bahwasanya saya mengikrarkan diri sebagai itu Tuhan. Khawatir hal ini terjadi, sehingga jangan heran saat zaman beliau Hasan Hussein sampai sinten yang nekat iku al-halat ana al-hat lafi jubati ilallah dipenggal. Ini Indonesia al-halate sesiti jinan dipenggal. Akhirnya maneh mudun sebelum tahun 2014 saya. Betul Pak. Saya menyampaikan ini mulai tahun 2000. Jajal angen-angen no. 2000 saya menyampaikan, saya gegem rapet iku mulai 2000 sampai 2005. Artinya saya sampaikan tetap memakai sistem delik apa? Bersingit-singitan, sembunyi-sembunyi. Setelah 2005 ke atas, saya tidak sembunyi-sembunyi. Tidak sembunyi-sembunyi. Udah, saya dipenggal. Tapi balik maneh. Dipenggal, balik maneh. Dipenggal, balik maneh. Yaiku akhirnya muncul lakoni Joko Sembung. Dipedot, sambung. Dipedot, sambung. Tapi medote gak cara fisik zaman biyen. Dikatain lah apa yang saya sampaikan itu sesat. Dikatain lah ajaran apa yang kami sampaikan itu sesat. Begitulah. Bahkan ada satu kronologi yang tidak mungkin kami ceritakan, cukup saya sendiri yang mengalami. Intine cara sampean duwe anak dipangan boyo, ya apa rasane hati sampean ning ngarep sampean. Jajal. Anda punya anak, di depan Anda ada buaya menerkam. Anda sebagai orang tua bagaimana? Pasti akan menaruhkan nyawa Anda untuk menyelamatkan anak. Cara wong gak iso nyelametno, gak bisa sampean hilangkan ingatan, gak bisa. Iso stres barang. Berhubung aku gak kepingin sampean stres, gak usah tak cerita. Tak ceritani, kayak gak stres. Sebab lagune stres iku ngono, stres. Banyak hutang, stres. Wis aku gak pingin jenengan stres, sampean pingin anteng, ana gune gak ngalami, ya ampun. Akhirnya muncul 2014, iki ngaji, iku ngaji. Lu bolone wae rek. Yo padha munculan kau sampe wis. Ibarat cara dalang padha gelar lakone. Enteng wis tambah seneng kula. Itu bahasa perbedaan antara bahasa tauhid dengan bahasa syariat. Golongan wong am kali golongan wong khos utawa khawasul khas beda Pak. Nek golongan kita di am, umpama saya jadi kiai ulama, punya pondok ribuan santri,
Jadi pondok mek situ nggon aku tok. Lah kok jenengan iku buka pondok sebelahe. Santri tambah akeh. Nggon aku merotoli nang omahmu sampean. Kok gak ngreges aku. Ngreges. Iso tak hasud sampean. Mengapa santri ini pindah? Karena fasilitasnya luwih apik. Bayari ya murah, bahkan gratis. Jelas merotoli. Kurikulume luwih apik nggon sampean daripada nggon aku. Nggon aku enggak pentahun uang gedong. Ya. Penwulan SPP Sahriyah iku nggon sampean mboten uang gedong gak ono mlebu gratis yo diingoni sebab di belakang sampean iki sampean duweni pengusaha, duweni usaha. Dadi digani ngoni gak ribuan, atusan ribu. Ya merotoli, Pak. Nanggon aku kurikulumnya asal-asalan nggon jenengan mulai jurumiyah sampai Jawahirul Maknun ya. Genah gurune genah. Ya otomatis, Pak. Santriku mara rono kabeh. Kira-kira kula mboten greges. Ya jelas greges, telek ngomong gak greges. Tribele sampe cilik akan niki cek gak bengong. Lah. Ya pasti greges, Pak. Aku yakin greges. Pasti nih. Sampean gak iso greges manakala jenengan ono ulama akhirat. Itu pasti mboten greges, malah matur suwun Gusti ono sing ngewani. Berdakwah, bertablet, menjelaskan tentang akhlak ilahiyah, tentang hukum hakikat terhadap panjenengan. Bahasa santri ini ngalih nang sampeyan. Penak ini. Cara ngaji dikurangi, gak ditambah. Tambah seneng. Gus, prai Gus ana acara ngene iki. Alhamdulillah. Gus nang ngene wali limo sik nggih diprek nang ngajine. Alhamdulillah. Pisane Gus pengin gak apa-apa. Monggo. Bulan 10 monggo. Bulan 9 luwih apik. Sebab bulan 10 saya ada acara persiapan untuk menyambut Habib Lutfi. Alhamdulillah Pak, sambung-sambung. Nggih, tanggal 21 Oktober. Tapi jawabane ngene, ya ojo diarep-arep. Coba ya nama. Bahasa syariatku, lepas beliau Roma Irama. Ngoten mawon mesisan. Disembuh apa jari. Ngoten mawon. Bulan 9 monggo. Jadwale gak apa-apa pas jadwal dina Senin pertama nggih Pak ya. Senin pertama. Nek minggu jelasin mboten saged. Krana apa? Minggu penuh belum. Minggu penuh. Engko timbang nggone wong liya lah ra penak nggih ya. Monggo teng mriku urusan tausiah Senin ndukur bis ya iso kok. Apa bingung-bingung. Tapi nek ning ati sampean ana tujuan sak liyane liqaillah, tolong gak usah budal sih. Toton sih. Sampean toto dhisik. Gus, aku pengin kula kan backsis kan bisnis. Bisnis sampean napa? Depot. Bisnis sampean napa? Produksi ngene-ngene ben lancar, ben barokah. Wis, aja melok nek kaya ngono. Paham nggih? Wis ta persoalan iku nomor mburi. Cek gak salah dalan awak dhewe. Aku yakin walaupun iku gak kok gawa, jenenge wong tuwa iku wis ngerti.
Innallaha ya'lamu ma fis sudur. Allah itu mengerti segala apa yang ada di dalam-dalamnya hatimu. Udah, Gusti Allah gak budak. Etika kita ruh terhadap Allah itu aja ono tendensi etikanya. Harus makrifat, harus madhep. Jenengan takziah atau ziarah, udah. Jadi tendensi apapun baik bagi diri kita sendiri atau baik yang terjadi kita ziarahi tendensi, wis iku gak usah digawa. Situ ae sing sampean gawa. Wa ma umiru illa liya'budullaha. Wis madhep nang urip. Urusan kaya ngono iku kok katut dhewe, gak usah dibahas. Gak usah mlebu ning ati. Nek kaya ngono sepakat, monggo budal. Kula nggih ngetutake. Sakersa. Masalah tanggal sudah jelas. Sasi songo Senin pertama luwih apik. Nek Oktober sondo rawan ya. Karena kami juga mempersiapkan baik tempat maupun hidangan dan lainnya itu dalam acara tanggal 21 Oktober itu. Bapak Ibu hadirin, kembali kepada materi. Kesimpulan. Wis, jenengan ilmu sudah, amal walaupun dikit-dikit sudah, istiqomah walaupun dikit-dikit sudah. Posisi sampean apabila belum masuk di makom niki, ya iki disebut makom musyahadah. Walaupun belum di sini, jangan khawatir. Jangan khawatir. Sitok sing dadi kewajiban ruh panjenengan, genahno tentang zikir sebagai kunci yang sudah sering saya katakan untuk masuk di sini. Di sini ada babus salam, lawang atau pintu masuk di dalam alam ini, alam akhirat ini, makom musyahadah ini. Kalau baginda Rasul, Sidratul Muntaha, ya, itu kerajaan Allah, kuncinya ada di Sirul Asror. Wis iki kunci ini. Ini tidak akan diberikan terhadap siapapun manakala masih ada di syarak dan thariqah. Gak ketemu. Karena ini zikirnya ruh, bukan zikirnya hati. Zikirnya jasad, la ilaha illallah disebut zahri. Zikirnya hati, hu Allah diucap dalam hati. Zikirnya ruh tidak terucap, namanya sirul asrar. Dan di sini ada 3 tahap atau 3 pintu untuk membuka ini. Udah, iku digedekno. Urusan dohir sampai beraktivitas apapun silakan. Urusan jasad tugasnya macam-macam. Jasad ngombe, mangan, rokokan, wedoan. Maksudnya wedoan ini bojone ngono lho ya. Wedoan wis apa wae lanangan, iku jasad kabeh. Sing penting letakkanlah ruh, posisine ruh di situ untuk menemui Allah dengan cara yaiki. Bagi panjenengan yang nomor 2 yang sudah masuk di sini, jangan gelisah, jangan bersedih dengan adanya jenengan iki. Lepas sambung, jangan gelisah. Ingat, ini adalah proses Anda di fisik Allah di sini. Proses untuk menuju makom bakok ini. Sing penting
Gejo ana taline Allah. Beres, Pak nggih. Inilah yang kumaksud proses ruh dari Allah kembali pada Allah. Ikilah prosesnya Sri minggat terus kembali ke pangkuan cinta yang sejati. Ning omah iku bojomu ngenteni ben bengi iku Sri kowe nanti sampai ning omah gak pernah selingkuh untuk mencintai orang lain. Mangkane Sri ndang mulia. Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, itu apa yang bisa kami sampaikan dengan judul proses perjalanan ruh dari Allah kembali ke roh. Dari Allah kembali ke Allah. Nek proses perjalanan jasad dari tanah kembali ke tanah. Oke, kita masuk pada sesi tanya jawab dan dialog. Monggo kami persilakan.